Giadíomh háirde Gaeilge gamer an seo, agus aniu tá mé ag arc ar na físclaithe is fearr liom í mbliana 2025. Agus ar dús baire mar leoganna maith an Clair, dearadh mé go bhfuil mé ag arc ar na físclaithe is fearr liomsa í mbliana amháin gan aithin físclaithe, mar shampla níl PS5 agam agus mar sin níor imir mé Death Stranding 2 go dtí seo ar an drothar. Ach BRB ar raghailinn go uimhre cuaig, agus tá brónóir an Mario bhain mé sult mór as Mario Kart World ach níl tosa ar an lista, mar ag uimhre cuaig Herdling atá ann. Is iarrathú sa cluiche seo, agus tá tú ag tabhairt éire do bheithí móra mitasólaíochta agus shibse ar toras trí tíorgra álainn ó chathair mór go dtí beár na sléibhte agus thíos arís go dtí an ngearraige. Háitin an ceann seo go mór liom mar tá sé suaimhne, tá stíl álainne ionta ann, agus go ddíreach mar keeper atá ar an lista seo fásta, níl córa nó cantéir bíthán agus baineann sé úsáid ionta as an mó físclaithe chun rud úr nua a dhéanamh leis an orm álainne. Uimhir a chathair agus túram conspóide atá agam an seo, ach bhain mé sult as Kirby Air Riders i bhfad níos mó na Mario Kart World, mar le Mario Kart World leogan nua a bhí ann den seanrod a bhí agin riú, ach le Kirby an seo bhaithí sé mar rud úr nua ar fad. Bíonn crack mé agam i gcónaí ag imirt an City Trials mód ar líne le daoine eile, agus ag imirt an scéal mé féin, agus go baineasa de méad a focail amháin agam chun cur síos ar an cluiche seo, dearthaíonn tá crack mé agad i gcónaí leis an cluiche seo, cibé mó atá roit idir ag imirt tú féin nó le do cairde nó le do bhaistí bé duine, agus níl dearú le na rudaí atá le bhailú an tá go litríú mílte rudaí le bhailú an. Uimhir a trí keeper cluiche posail achtraíochta atá ann ina bhfuil tosa ag imirt mar túr solais, agus tá tú ag réite posail agus tú ar toras le do thara tuig éon mór atá i do chuideachta. Háitin an ceann seo go mór liom mar tá an graphic agus an stíl álainne ar dóigh, agus go ddíreach mar a dúirt mé le Herdling, tá sé ag baint úsáid as an mó físclaithe go mbeidh chun rud úr nua a dhéanamh, in áit a bheith mar scanán ina bhfuil tosa ag imirt mar parsa sa scanán, tá siad ag déanamh rud nua mar an firm físclaithe chun rud nua a dhéanamh chun cuireanúil gur firm álainne eile iad na físclaithe agus háitin sé sin go mór liom. Uimhir a dó Donkey Kong Bananza, bhí mé ag siúil go mór leis an ceann seo mar is íomhainn liom Super Mario Odyssey agus Tharaigh Díoma orm, bhain mé sult mór as aithin bumaite ar thaith mé ag scrisiú na háite le DK sa cluiche seo. Is sé an rud is fearr liom leis an cluiche seo na leibhéil iad féin, mar fiú nuair a bhíonn tú abalta an áite scrisiú go hiomlann, maithíonn sé go bhfuil na bananaí faoi rún go mbeidh fós, agus chomh maith le sin is íomhainn liom na parsanna atá ann DK agus Pauline, tá sí ag gláite agus granmhar agus áireanna do pháistí atá ag imirt.
agus comméile sin cluiche intifada táin, tá hartfa trocha ura caite agam go dtí seo, agus tá hartfa 300 banana le bhhailú agam fós. Agus iver a hain intiam lena Game of the Year Awards, Clair Obscur Expedition 33. sé an málu is fearr thula mé leis an cluiche seo na thuaidh an forann go Siopáin chun comhairle a thabhairt do Squaresoft i ndiaidh an bua a bhí acu leis an cluiche seo. Samhlaigh an chéad cluiche mór atá déanta agad agus tá sé chomh-maith go bhfuil tú ag tabhairt comhairle don seanraí dá chréide ar fad. Tá an scéal cuachta agus brona agus sprágúil, tá an ceol beidir an ceol is fearr ar thula mé riamh i fís cluichí, agus tá córas córaach sealaíochta ionta ann, ní iríonn sé le drána fiú nuair a bhí an ceath leathúir róit, deich pointí as deich an maithas amach. Well sin é don fís an seo agus don bhliain seo, go raibh míle maithfidh bheas a bheith gar go háirde agus athbhliain faoi mhaise a bhí bhealaigh. Slán!